damdak. Sitame kachekok ke la thakthak pu hedi. Aphrang manda Kathar sir ke ningje konglo ke laso alam ke. New electoral roll seram la keche kebe atum journalist ingthanoi pusi pu. Sitame APHLC atum ke kilu pusi nangpu ke di nelitum aphan. Tangte haladak Moran Motok along dak Autonomous Council di. Hadak atum jongsi kebe kechejok longle pulote ilitum ke ante China det atum kedo mante. Ilitum Chinese ma, Pakistani ma ilitum. Isivet a-India kali mante lo. Isivet a-law, isivet akanun kali mante lo. Charjudam meme lo. Lasi kopi pusi hadak kebe keche aphan pajok longle, ladak ilitum along pajok longloklo. Labang la isi big question lo di kacharju nangji lagi. Lasi nelitum APHLC atum ningje bomlo pen APHLC atum kaningje ke lasi chekok bom di non ta. Kathar sir non pen 10 bosor aphrang ningje kong de. Juntu hala JACAS alangli klem bom ahut alangli ningje kong. Je Bongo Sena Karbi Anglong doti, doti pu. Ingcham le apiso le Bengali pi le lasi, so la Bongo Sena lo pu. Alangliphan kipu. Te wai phis tame jete hala Karbi atum ka-surrender ke theklonglo mati di ilitum. Kadokave te ilitum theklonglo, Arleng atum si hala Bongo Bhumi pu National Army pu kedun dia, I card ta piset set, piset set di. Tangte hala ta nangchekok detlo ke di. Lapen ako vangthulo. Non la juntu la new electoral roll selam nangji pu pen labangso kipu ta, latum election haide si klem nangji mati, haihe ako si latum ke kipu ke pu. Bang ke la-an nangke advance, itum e kecharli ahut ke bang ke jet an thek-e. Neli pu abang ke. De. Lasi neli pu abang hadak arat akorte lapen nangji atum abang ke tribal akorte ingjir aphan ke neli ke kachehok dunlo pu abang. Alangtum a-land rights lapen political rights anta alangtum aphan constitutionally alangtum protected le. Lasi neli pu abang ilitum aphan dak a-Sixth Schedule aron atang ateng pen ilitum ladak emethang si election chibi long nangji, number 1 lo, number 2 electoral rolls tame akimi selam nangji, kebe keche a-vote ingthan nangji pu ningje konglo, dak ingthan the hadak Moran Motok, hadak Autonomous Council lo, hadak ingthan the kopi pulo di, lake itum charjudam meme lo. Lasi ilitum ladak abang ke non kedobom BJP sorkar lake mentuni atum keklem klelu. Klem hai helo. Netum aphang along hili nangbat kok si dak netum aphang along mensi hili ke abi pu netum ke nangkroikre pusi pupu ke. Alangtum pupu di. Lasi ajat non alangtum keklem klelu pu ke chesekar daklo. Directly, indirectly abang ke. Apotsi nelitum kepuji abang ke, nelitum APHLC kevanglo pulote, la kebe keche a-voter list ke nelitum ingthan vek pu. Moran Motok Autonomous Council jongsi hadak tribal jongsi chejok long chot thek, chejok long chot pute, ilitum ladak si chejok long chot pu ilitum ta. Same rule lo ti, same kanun lo, same law lo, same ain lo. A-constitution ta isivet lo, a-Sixth Schedule ta isivet lo. Ilitum ke. Lasi neli pu abang ke, itum council ta ladak abang ke klem ason de mesen ni pusi neli choningri. Seme klem klo choningri ta ale avelo. Lasi APHLC vanglo pute labang netum klem vek pu. Lasi Karbi Anglong arat aphan, lapu-an si lamthe ningje pensi ingtoni ko.